Aji laga video tu vlog tu sabi. Kohima te kinika jam kure, traffic jam kinika kure, etu bishi bhag etu khan he dikhai dibole video bana ase de etu pra. Kohima te kinika manu khan koa tu Kohima te traffic jam bishi ase, bishi ase enika koi. Hoile bi bishi bhag jai kena na dikha manu bi thakibo. Etu pra ami aji kinika jam, traffic jam kinika kure sabi, ulta pra bi gari enika ahi jai. Manu thakile bi enika ulta pra bohi jai na. Kun nai aye jabo, aye jabo etu he jabardast enika ahi kena sabi. Enika jai jai. Sabi eman jam pra bohi ase. Aji la video tu Kohima par nakura tak kinika jam kuribo etu dikhai dibo de. Morom pra last tak sai dibi. Nahole Kohima la situation, Kohima la traffic jam kinika ase etu nabujibo. Kohima najaile bi hosa bi Kohima te traffic jam enika sabi, manu birai na birai. Gari tu bhorta enika ase. Jabardast gulaganya hai ka nai poru. Manu tu gari bishi nishina hoi jaise. Manu ekta tu gari duita tinta bi pali jai. Etu pra kila jam nahobo? Jabo naparle bi jabardast bi ahi jai. Sabi ja bi aha la bi jam, ja laga bi jam. Scooty auto khan tu enika aram pra jabo pare ase tu. Etu pra scooty taxi pra jai bhal ase. Hoile bi olop maiki khan tu, women khan nimite tu olop dikdar ase. Hoi ma, women khan bi scooty te birai hoile bi maiki bishi bhag tu mata opor te enika scooty bike te jabole mon nai na, etu pra dikdar ase. Are na sha ro a tipi na ita ke ma khola ra. Etu TCP gate. TCP gate ponche ase. Kala TCP gate tipi mo photo khai di. TCP gate na secretary office. Etu new secretary, new cemetery. Cemetery tu etu opor te ase. TCP gate etu opor te. Cemetery. Etu Manipur, right side phale tu Manipur ja laga. Kohima TCP gate tu etu ase de. Etu tate up ja tu Manipur ja la rasta. I love Kohima, timbe Dimapur raka ru shem ma. Kohima raka ru saka. Sabi. Aji tu traffic jam Kohima te phasi kena kiman hours lagibo najane. Hoile bi aji laga video tu eni Kohima koa nisina Kohima te kenika jam kure etu dikhai dibole ase. Alop ekta duita step jabo aru rukhai jai. Traffic khan bi sabi, duijon tinjon enika bohi kena direction de ase hoile bi napare. Mama, tana wa bai tiu he, kumo tiu shi ke ting he. Ngui phi la za, mo se. Traffic police khan bi bishi dikdar pa ase tai khan bi. Oh. Dikdar ase de. So, etia to ophale ja to, Manipur ja laga rasta. Etia to town phale ja laga. Alop jabo, rukhibo, alop jabo, rukhibo. Etia tu DCB gate par kuri kena Okin Hospital opposite te ahi ase de. Church etu tu Ao tribe laga church ase. Ao tribe laga, Kohima Ao tribe laga church bishi dangor ase, bishi bhal ase. Tai khan laga tu moi bi bitor te ja sa nai, hoile bi ekdam standard ase koise, aro church bishi dangor ase koise. Ayale, ayale. Kohima te bi gorom ase de, aji to. Sabi, Okin Hospital bati to ase to. Okin Hospital ase de to. To Okin Hospital pura. To Okin Hospital ase. Etia to NST phale ja ase. Sabi, gari bi parking bi napai. Enika, etu tu local ground phale ja laga rasta ase de, gate ase de, local ground, Kohima local ground gate ase. Enika gari parking tu yate parking kura hoile jaga ekta bi nai. Kohima te jai kena shopping kuribo koile jaldi, phijur jaldi jai kena parking bisar kena parking kuribo lage, nohoile 10 baji, 11 baji, aru din te tu ekta jaga bi napabo. Etu tu New Market ja la rasta ase. New Market te tate gusi. Etu New NST ase de. NST, Kohima NST. Eman bhal. Sabi. NST eman bhal ase de. Etu NST driver ase. Kohima NST tu. Oi, jana man khan tu ami la video etu sai kena kiba bhabna alak bia nabhabibi, hoile bi kunba Kohima NST nohoile Kohima naja manu khan bi thakibo na, ami la viewers khan, etu pra ni Kohima dikha dia laga ase de. Ni jana khan nimte to koa nai, maaf kuribi, hoile bi najana manu khan kunba Kohima te kenika ase koile tu Kohima town ni dikha dia laga ase de. Golan ki ase, rasta ki ase, aro enika dikha dia ase. Etu to Old NST, etu jaga to Old NST koi, poila to yate NST tu yate kure, hoile bi ami yate dikha tu notun NST tu tate jai ase. Etu to Old NST jaga ase de, etu Old NST jaga ase. Etu tu Razoo Point koi. Razoo Point, Kohima Razoo Point main town major te etu Razoo Point ase. Etu tu uphale ja, utu khan tu aha laga khan tate jai jai. Aro etu tu local ground phale jai. Etu Razoo Point ase de. Aro etu rasta tu Dak Lane, Khandaga Bazar, Dak Lane ja la rasta ase. Aro etu tu Choto Bosti. Etu Kohima Choto Bosti aro Bora Bosti koi na, Kohima village phale ja la rasta ase de. Etu tu Choto Bosti ja la rasta ase. Aro etu jaga tu poila Tata parking, Tata parking koi yate. Etu tu Tinpati, Tinpati Junction te ahi kena ase. Etu Tinpati Junction ase de. Gari ene paidal pra tu birai kena Kohima dikha bole napare, aro gari te olop dikdar hoi jai, hoile bi bhal pra ene sai lobi. Etu Tinpati Junction ase de. Tate phale ja la tu, etu tu tate jai kena DPS, Kohima DPS school tate jai, aro tate pra auto Chozuba rasta phale BSF camp tate nami ase. Aro yate tu auto Wokha side phale tate high school junction tate pra ahi ase. Ene dikhai dibo. Etu gari ahi ase na, etu tu tate taxi ahi ase na, etu tu Naga Bazar pra aha laga ase. Naga Bazar pra tu Civil Hospital tate pra Naga Bazar, Dockland Park kuri kena yate ahe. Tu Dimapur pra aha khan tu tate ahile bhal. Sabi traffic etu khan tu enika ase. Aro yat tate dikhi ase na, Bayewu. Bayewu colony. Bayewu yat ase de. Sabi Bayewu yat. Tate pra Bayewu colony te jai. Aro yate tu, yate jai kena high school junction phale ja ase. Sai thakibi.